Чӑх-чӗпе кӗркунне шутлаҫҫӗ. 2018-мӗш ҫул вӗҫленсе пынине кура спортсменсем те ҫулталӑкри пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Раҫҫей тулашӗнче мала тухнӑ спортсменсене пуҫтарчӗҫ. Вӑл шутра аэробикра палӑрнӑ Алексей Германов гимнаст, Анастасия Иванова сӗтелҫи теннисисчӗ, Полина Петухова кикбоксер, Анастасия Петрова штангист тата Анастасия Кириллпа Регина Миндубаева самбистсем, ҫавӑн пекех Сергей Абозин, Николай Волков, Виталий Зудов ал вӑйне виҫекенсем пулчӗҫ. Илемлӗхӗпе хӗрлӗ кавир тӑрӑх утма тивӗҫ черченкӗн курӑнакан чӑваш пикисем умӗнче паян именнипе чӗрӗ чечексем те пуҫӗсене пӗкеҫҫӗ. Ултӑ хут Европа тата икӗ хут тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек пысӑк ӑмӑртусенчен виҫӗ кӗмӗл тата пӑхӑр медаль илсе килме пултарнӑ Анастасия Петрова 182 килограмм ытла таякан штанга йӑтма пултарать. Ҫав вӑхӑтрах Вячеслав Кострюков тренерӗ каланӑ тӑрӑх, унпа пӗр ушкӑнрисемех хатӗрленмелли пухусене тухса ҫӳреймеҫҫӗ. Юрать, спорт ҫулӗ ҫине анчахрах тухнисене хальлӗхе кун пек ыйту пӑшӑрхантармасть-ха. Эпӗ УОРта вӗренетӗп. Пирӗн тренировкӑсем кунне икӗ хутчен пулаҫҫӗ. Ирхи 9-та, каҫхи 6 сехетре. Тренировкӑсем икшер сехет иртеҫҫӗ. Тренировкӑсенче йывӑр, анчах та чӑтатпӑр. Ӑсталӑхне аэробикӑра туптакан Алексей Германов та чӑтма хӑнӑхнӑ-ха. Пилӗк хут Европа, тӑватӑ хут тӗнче чемпионӗ ята ҫӗнсе илнине кура мар каччӑ пӗрле хатӗрленекен яш-кӗрӗмшӗн пӑшӑрханать. Оксана Дьячук тренерӗн вӗренекенӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта уйрӑм секци уҫасса кӗтеҫҫӗ. Хальлӗхе пӗчӗк ачасен тӑватӑ сехете тӑсӑлакан хатӗрленӳ умӗн тата хыҫҫӑн Шупашкара ҫитессишӗн 20 ҫухрӑма парӑнтарма тӳр килет. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗмен-ҫке вӗсем. Спортсменсем ҫитӗнӳ туни пире хавхалантарать. Эпир вӗсене укҫа-тенкӗпе, тумтирпе, ҫул укҫипе тӑрӑшатпӑр тивӗҫтерме. Паянхи кун эпир чӑваш ҫамрӑкӗсене, хӗрсене, яшсене чыслатпӑр. Хӑшӗсен май пулчӗ паянхи кун пысӑк ҫитӗнӳсем тума. Республика валли тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен ылтӑн-кӗмӗл шӑратса килекенсен пиҫсе ҫитнӗ шухӑшӗсене спорт министрӗн пуканне анчахрах йышӑннӑ Михаил Богаратов тӗл пулура питӗ тимлӗ итлерӗ. Олимп вӑййисен тӗсӗсен шутне кӗмен, анчах ҫитӗнӳсем парнелекен спорт енӗсене те куҫран вӗҫертместпӗр тесе шантарчӗ вӑл.